Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali galah ungkuran nampenin pangrauh sasih sabeh. Nanging pikobet inucap nenten ja ngreredang manah krama miarsayang sesolahan. Sakadi sesolahan sendratari kolosal SMK Negeri 3 Sukawati, sane maktaang lakon Dewa Ruci utawi Bima Ngruruh Tirta Amerta. Dauh sadurung sesolahan sabeh nglintang ring wewidangan Kota Denpasar. Risampun sendratari kakawitin, penonton kantun sadia miarsayang kantos puput ring panggung Ardha Candra. Pangurati seni sane sapisanan pinaka kurator PKB warsa 2023, Profesor Banda marasa dahat bangga antuk kasumekenan penonton ngaksiang sesolahan seni yadiastun sabeh. Indike inucap nyinahang krama Bali dahat oneng tur tresna antuk seni miwah budaya. Setiap pagelaran disaksikan oleh penonton yang memenuhi gedung Ardha Candra ini. Bahkan hujan pun mereka menunggu sampai kita mengulang lagi pementasan-pementasan seperti itu. Ini salah satu kecintaan masyarakat pada kesenian Bali yang secara terus-menerus meningkatkan kualitas pementasan ini. Peran penonton memang sangat dibutuhkan untuk peningkatan kualitas dan kecintaan kita kepada kesenian Bali ini. Sendratari kolosal Dewa Ruci saking SMKN 3 Sukawati nedunang sawatara 100 diri pragina. Kadulurin antuk Korawa sane kapimpin Duryodana nesek mangda Guru Drona mangdane sida ngaonang Bima. Nanging Drona nulak santukan Bima kantun semeton Korawa. Nanging pamuputnyane Drona sadia risampun kadesek Sekuni. Bima katitah olih Sang Guru ngruruh Tirta Amerta ring tengahing segarane. Dewi Kunti, Arjuna miwah semeton sane lianan nembang mangda Bima nulak titah saking Guru Drona, santukan amerta nenten wenten ring tengahing segara. Nanging Bima kukuh mamargi ngamargiang titah Sang Guru. Bima mamargi kantos mayuda sareng naga sane ngawinang Bima kaon, raris kauripang malih olih Dewa Ruci. Sangkaning wara nugraha Tirta Amerta, santukan Bima satia lascarya ngamargiang titah Sang Guru utawi Catur Guru. Profesor Bandem nureksain patiti sesolahan sane kaunggahang inucap akeh pisan madaging sarin pangruhan sane anut adung ring alikan jamane mangkin, utamannyane ring bidang pendidikan. Ring sajeroning manggih SDM berkarakter, siswa mangdane akeh polih pakibeh miwah tugas. Sendratari Dewa Ruci taler ngulengang patemon kaula miwah Gusti utawi Atma sareng Brahman. Sendratari Dewa Ruci ini atau Nawa Ruci ini memiliki moral story, memiliki pesan moral, yaitu kepatutan seorang murid kepada gurunya. Saya rasa ini salah satu cerita yang memberikan pendidikan karakter kepada bangsa kita, kepada anak-anak kita, oleh karena bagaimanapun juga tugas seorang guru kepada muridnya harus dilaksanakan oleh muridnya seperti itu. Dan inilah satu itikad yang baik, integritas yang baik dari seorang murid kepada tutur, kepada perintah gurunya, demikian. Sendratari Dewa Ruci tios mapiteket mangdane iraga satia majeng titah Catur Guru, sapisanan ngelingang krama mangdane nyuciang segara pinaka wit ning kauripan. Malarapan ngraksa karesikan saha nenten ngusak sarwa daging segarane. Yening makasami tata titi parilaksana segara kerti kamargiang, majanten alam sane imbang sida kapanggih, tur i manusa sida polih kautaman daging segarane. Sweca Bali TV.